pakadongan nah nahulongan au Pastor Markus Manurung OFM Cup ro para deho dirita laho mangarimang-rimangi hatani Tuhan di minggu nasomal na pe-20 siahon tahun B. Ipola sidemang-rimangion mangalului hasangapon mangabati pakobasion. Pajahau perjolo sian panurirang Yesaya biddu 53 ayat 10 sahatu 10 sada. Pajahau peduahon sian surat tuhala Heber biddu 4 ayat 14 sahatu 16. Barita nauli sian Markus biddu 10 ayat 75 sahatu 45. Pajahau perjolo siap buku panurirang Yesaya patariason taringot haulion ni debata. Ai etong debata dosal hut haulion na pinatuduhon ni sita jolma jalan naolo mangalehod diri. Di baga-baga ho debata do hati urun do halalas ni roha tua kahalak nasitong. Di tuhu debata do akahamaolon naro tua kajolma nasitong. Alani rikok do hita jolma maka porsiai huk mengatusi bako ni debata aka nauli ikot dihilalaho jolmaido haulion ni debata dangadong hajukaton di debata nago asi jala debatado na manugu-nugu kita siap perdosaun huk pamalupo kita siap persahiton dipatuduho debatado rohana na situtu marhite-hite pelean doho sitaono ni Yesus sadiri di hau pinor silang jala ditubus do hita jolma asa malua sian uhum dohot sitaonon pajahau paduahon marhite surat tuhala Heber paingoton hala Kristen na hasitongan ni debatado hata ni de Tuhane tung masay marot do hata ni debata songon podang si dua baba ai gabe di salang-salangi debatado aka perdosa dang boy jolma menabunihon aka dosana alani ido ganu pita jolma ikorade patuduhon haserepon ni roha dia kahahurangata dang marlapatan molo mabiar jolmai alani ganu jolma ikon makati dakon aha naniulana diadopan ni debata dang pola mabiar jolmai alana adong do Yesus Kristus madimbolon nagok habadiaon laho mangadopi debata marhite na mabuan pelean perdosaon tu debata sadiri. Barita nauli di hari Minggu nasomal na pe-20 siahon tahun beon mangodoson rekok ni pausaton nasai mangalului hasangapon tuah kasisianna di paingo Yesus do rekok ni pakobasion di ngulun ya kasisianna narumikot di patuduhon akasisianna ima grade makobasi roh tu Yesus Jakobus doho Johannes anak ni si Zebedeus mandok guru pangiduan nami oloima pangiduan nami tung masai las do rohani Yesus jada tung uka do Yesus mengalusi aha naping nangidom roham naing ubait tuho tung masai bagas do hau kapon ni Yesus na manukun ana rekok dinasida di hari koto Yesus do asa ukap rohana sida mangido narikok dinasida nama baik lam jonok nasida tu Yesus hape lipe nasida jala pilih do ahana pinangido na tu Yesus di pangido nasida palowas mahami hudul dihamuliaumu sahala disiamumu jala sahala nai dihabirangmu tung masai marsaka do sisian ni Yesus na duai naing jonok tu Yesus alai dangadong diulakon marnipi nasida lam jonok tu Yesus alai dangadong hea dibolus ngulu par kilon alani pakobasion
Saka ni nasida ima asa dipatibbo nasida sian na asing marsaka gabe dapotan parkudul na sumangap alay dangadong diulahon jaladang songon di nanal homohon ni Jesus na di halomoho Jesus ima asa parsidoho nasida makobasi dang nagabe dihobasi dang nagabe manggulut parkudul alay de batasa didi do nanay mangalehon inganan na sumangap iko jonok do akasisiane tu Jesus jala ikon rade makobasi di nasida marhite haporsiaod roha jala tuddi dang na marsakap jonok di perdagingon ikot taleo do dirita tu Jesus asa marsada hita doho lomo ne rohana ikot lipedo hitar siar roha nasay manggulut hamuliaon doho parkudul nahinirin ni Jesus yan hita mangulahon lomo ne rohana manogunogu jolma tu haluaon marhite guarna jala pasonakor rohani debata omma nagabe tupal na balga jala na marmulia tu hita dang kuaso manang ulaw na bolon na mabay kita dalam balga alay pakobasion marado podonga jolma doho debata dang holan anganang sabing asa jonok kita tu Jesus alay korade marukil jalarede makobasi akadongan na marsitawonon alani song sahala na manghuton Kristus tung masay tamado hita mangulahon akan adenggan di bagasan ulaon na tinuhuk na siganupari jala ikoradedo makobasi saluhut jolma saluhut akan nauli na taulahon maradop na kadongata adong do anon pakorhon na tuhita nasiad debata makobasi di tonga-tonga ni huria di bagasan roha na tulus jalan na bulus ima sada padulaon naso makarikoton asa dibereng akan na asing alay laho pamuliahon Tuhan sendiri kalehom marohata na totong buka jala ukap makobasi tapat buhom ma pakobasiot di bagasan roha na bulus jalan na tulus lehonon ni debatado tupel na tung masay belga tuhita sa luhuna sa guru tu aha na taulahon jalan na tahobasi dak kita na mga lehon suha-suha ni tupel na nang sijalota alay tuha sa diri do na mga lehon sayang dia ma lamukap kita makobasi di bagasa roha naso makirim balos na lehonon ni debatado tupel tuhita aha na tahirim Tuhan ma nama masu-masu amin.